satu nih mu bang. Ini mu. Baik ses, nomor 43 dulu ses. Empat tiga. Untuk apa adpen itu? 40. Iya sama. Aku nggak tahu buku logonya itu, nggak hafal ses. Tunggu ya. Oh 153. Coba lihat 115 bemol amuna. Dia nggak bisa katanya. Udah kan? Itu aja yang ini. Yang untuk adpen. Pembukaannya. Harus. Hah? Dua. Harusnya ada sama kita apanya itu. Apanya? Nggak apa-apa. Cuman itu aja. Nanti kan disebut 40. Itu apakah dia? Pas sudah langsung joget sebelum hari raya. Iya, oke. Marente Mahita, siang buku ete nomor 40 ayat sada. Raja
Kudus. Rating nihau, bulung ni mare-mare. Aka ido di bahen natoropi, manomun haroroni Yesus di huta Jerusalem. We tahe, ulos namion mahape, ngahurang tamao Tuhan, gabe si dege-degeamu, aidada tartuhor niarta, manang sere, holong mi dihami, behama panomuku diho o Tuhan, behama panomuku diho o Tuhan. Ale Tuhan, hibul nama pasahatokku diriku Tuho, roha namardongan haserepon, haporseaon, ikoni nama paherbangokku manomuho, behama pajalokku diho ale Tuhanku, aitung sudena di awon hodo napunasa, dangadong naboi hupasangahon tujolom, aidohot hosak kope, hodo napunasa. Asi roham Tuhan, topot maau, topot mahamion sude. Atan ni debatan na mandok, adong suara sa dan mandok juju maho, jala dohonon mo ma, do johonoku, duhut-duhut do nasa sibuk, jala doson bunga na pacur, hinadenggan na sude. Alay yang gohatan ni debatata, say hoddo rodi sa leleng ni leleng na. Momento mori. Namarlapatan, ingot ari hamamatem. Nunga tungjot di paingot hita disi. Ay doson haulion ni bunga pasur, ido haulion na di portibion. Sangobas doi, namamolus sabingdo, hita dison, dang dison huta nahok di hita, di surgo na manoktong ido inganata, alani i sukun madirim, ahado nang binahenmu sa leleng di portibion do pehita. Galak bahen palitomi, dung bahen hapor siami, hohos bahen goting mi, jaga, sotung sangat terlalap. Ay ditikin natar podomi do ro panguli songgot so panagaman parade madirim. Marede mahita sian buku ete nomor 144 ayat sada. Dang dilehon debata dihita parbinotoan taringot tutik kita be holanot tutu parhasean matikin. Time is grace. Dang hola kepen naboy dapot siantiki. Alai ikon rajumarta do. Waktu adalah berkat. Pasu-pasu doi
sian debata, asa gabe pasu-pasu meluta tu portibion. Maranatha, Maranatha. Sai hutaga po Tuhanku, sai nikudo. Hape, tung songod dia mapahyaku managapo o Tuhan. Lomo ni roham Tuhan na patupawku, parangekku, ku padenggan asa ku pasangap po. Ulos hatigoran say lehonon muma tutor diku. Sai burju maho rasi rasa mate dungi lehonokku matuho tupal hanguluani. Ditangihon nampar minggo 5 nani dok ni todii tu aka huriai. Dang mahua namo nangi bahenon ni hamatean napa dua honi. Nidok ibana ma makatidak kon on olo na Roma au ibu amen. Roma ho ali Tuhan Yesus. Didongani asini rohani Tuhan Yesus ma akta nabadia. Selamat Advent paupaton ma dihita saluhutna. Selamat Advent. Hosiana. Tapuji matuhata maret de mahita. Ooh.
hite-hite goar ni debata ama, doh goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, doh gontor di porbadia na tumo palangi do tanon. Amin. Marulupolo maho dalam merasi roha, ale borusion, ay idama na Roma au maringanan di tongah-tongami, ninna Jehovah, haleluya. Matang yang mahita. Alia manami jala debatan nami nama dok maulate do kami tuho sian nasa rohanami ada disuruh ho anakmu Tuhan Yesus Kristus na palon kami sia dosa dot hamatean hupangi do kami saya patiur jala razai marohanami marhite-hite tot diperbadiai asa unang hu rohanami mida hamamat hame metonai rupi hami asalam hutada hamir ibana raja nang rohi sisobau disadok jolma dilihat portibion. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita. Tangion hamuma patik ni debata di minggu tasadarion ima na dienek sian patik patuluhon doho lapatanna dan jadi dohonon goar ni debata yang goso ture dalanna ay hono uhumna do sugut akan nama yang ni goarna dia do lapatan ni oddo ikut dihabia di rohatta debata jala ikon holong rohatta di bana asa unang hita olo mamurai manang manulun-nulun manang marajura-juran narwa mana mangasi marhite goar di bata ay nata sosak do tangyang do puji-pujian do sidohonon goar ni debata itak ni do sahana atong rak mangido gogo mahita tu adu pa debata hobar tu patik nai ale Tuhan debata saya patugoi mahami mangulaw na hobar tu patik mi. Amin. Tapi kimajo kor pujian sian punguan amat.
Tapuji Tuhan ta, mari demaita. Potima dosa tan nagodangi di hadapan debata martangi yang mahita. Alea manami jala debata nami na di bandua gijang pergogo na suatu dosan perdengkan bahasa doho jala rodi saliling-liling na doa sini roham say marpamuati maroham di hajahaton nami jala say unang be ingon akka dosan nami ay jok dohay mardosa marropokho jala jok do husungguli kami rimasmu marhitihitisian pangalason nami di hatam ali Tuhan Jehovah saya unang paingot-ingot pangalason nami unang anang asin roham saya rupi mahami ho ali Tuhan debata hatuan nami palua hami jala sesa dosa nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata tadi ngotu hasesan dosata Roma hamu tuau asa mangulu tot dimuna ninna Tuhan Jehovah tung sura rarado samuna songon abit bunga dab-dab botardo bahenokku songon itak
nang perarason abit hasuba gabeson hapas domuse hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapi kimajo ede puji-pujian sian punguan Qur'ina. Puji Tuhan tamarede mahita.
debata nagabi pistel di minggu tua sadarion tersurat di Yesaya hidup itu memuka siana 10 rodia 10 tajahama marsika soreng tada halongangan ni hatu tubuh ni Manuel akub ni i dok jahuba mamadok tusiahas songonon Pangido sada tada di hos yang Jahoba de Batam, pangido sian banua toru, manang sian banua gijang sahali. Jadi nasiahas ma dang olo au mangido asa unang pujuni Jahoba. Jadi ninaji desaya ma, ua tangion hamu ma, ale pinopar ni si Daud, dang dope sai hamu paru ruhon jolma, dohot do de bataku, naeng lojaan muna. Di bahini apala Tuhan sendiri mengalihon sada tada di hamu. Idama gabe-gabean masada namar baju jala tubon sada anak jala bahenon nama guarna Immanuel. Martega dohot situak niloba panganonna paima diboto mambolokon ngajat jala mamilit ngadenggan. Aitagan so di boto da nakido pe mabolokon najat jada mamilit na denggan tarulang matanoi nani raja na dua raja di habis saran munai ido sahakna martua do na tumangion hata di debata jala naupiopsa amin. Amin. Tapuji Tuhata maret di mahita. Tidakon ma haporsiatai songon na hina tidakon ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion rakma hita madok au porsea ide bata Jahoba ido ama pargugo na suatu dusan na palangi dohotano au porsea di Jesus Kristus anak ide bata Jahoba na sasadai iman atinubuhon isi Maria nagabe-gabean siatondi porbadia andorang suabubuhan ido tuhata nautomon nabirnit di panghuman ni selatus nama tetarta jalo ibana di hau pinorsilang na tua tu banuturu dung di tanong nama mangulu dari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siam ni debata Jahoba amanai perguguna suatu-susani disimai bana pemulak suku tu tanong manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di porbadia canadong sada huria na badia huria atau panela Kristen akan na badia dohot dia sani dosa dohot dihatain na madok bulan mangulu so daging halak na mate dohot dihanguluan na sora sudah amin. Tapi gimana titing na masa dosi pa masa di minggu ta sedarion. Shalom. Dihamua manami na namin ang napusobulong ni Huriata.
Tabigima titing na masa di Huriata HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda, di Minggu Advent na Paupaton, Minggu tanggal 10 Desember 2022. Topik ni minggu ta sadarion, to mumaibana na pinarbaga-baga ni Jehovah. Titing na parjolo. Hobar tu data na masuk tu Huriata, torop ni ruas na berulang tahun di bagasan mingguan, gudangna 47 halak. Hata ni dibata, iman na tersurat di Podatolu ayat 2. Etaban na do diho gajang ni umur, gajang ni ari-ari dohot tahun ni ngolum dohot dame. Tu sudi ruas ni Huriata na berulang tahun, pasat tamima selamat ulang tahun, panjang umur, dibata mana madongani, huhut mamasu-masu. Na peduahon, Jemaat baru, mamuka sadarion, gaberuas di Huriata ma, ima keluarga ni amata intel tepat sinaga, inang Helen Kristina Boruhuta Barat, Rosian Huria Kristen Luther Indonesia GKLI, Sihabuk Kabong Resort Sihabuk Kabong, Maringanan na sidia di Jalan Pelita nomor 40 Tolu, Sungai Pinang Dalam, masuk tu sektor 5. Na petuluhon pemberian beasiswa semester 2. Sadarion dipatu pada pemberian dana bantuan beasiswa semester 2 tu 10 halak dana ni ruas ni Huriata. Na Paupaton Natal keluarga di hari Jumat tanggal 27 Desember 2022 dipatu pada Natal keluarga. Acara Natal keluarga boy meta buat di pintu masuk gereja. Na palimahon pelatihan dan pembinaan sentralisasi keuangan HKBP Regional Opat. Di hari Senin, tanggal 10 Desember 2022, di Patupa sosialisasi dan pembinaan sentralisasi keuangan HKBP wilayah Regional Opat, Maringanan di HKBP Cijantung. Borhat do padita resota madohoti pembinaannya. Naponopon Sakramen Baptisan Kudus kuartal Patuluhon. Di hari Senin tanggal 26 Desember 2022 di ibadah Pesta Natal Napaduahon di Patua Pado Padidion Nabadia Marguru Tardidi di Patupa di hari Selasa tanggal 20 Desember 2022 pukul 14 Wita Maringanan di Konsistori ni Huriata. Napapituhon Natal HKBP Sebulu Marsugut hari Senin tanggal 10 Desember 2022 di Patupa do Natal HKBP Sebulu utusan Huriata Mardohoti Natali ima sian kategorial parupuan. Napaluhon undangan Natal HKBP Teluk Dalam di hari Selasa 20 Desember 2022 di Patupa Natal HKBP Teluk Dalam utusan sian Huriata Mardohoti Natal HKBP Teluk Dalam ima sian Punguan Esther. Napasiahon Natal Ama Ina dan Sola Gracia. Di hari Kamis tanggal 22 Desember 2022 di Patupa do perayaan Natal ni Ama Ina doho Sola Gracia masuk pukul 10 lalu manang pukul 6 Botarina. Napasapuluhon acara malam Natal. Di hari Sabtu tanggal 24 Desember 2022 di Patupa ibadah perayaan Natal umum masuk pukul 10 sia Wita. Pas 10 sadahon ibadah Natal pertama di hari Minggu tanggal 25 Desember 2022 di Patupa pesta puncak perayaan Natal manang pesta Natal Parjolo sekaligus Padidion Nabadia Pralatami nakin Padidion Nabadia di tanggal 26 do adong kesalahan redaksi. Permingguan menogot masuk pukul 7 Wita, dohot permingguan Arian masuk pukul 10 sada Wita. Napa 10 duahon kebaktian Natal kedua. Di hari Senin tanggal 26 Desember 2022 ima pesta Natal napa duahon sekaligus Padidion Nabadia kuartal Patuluhon. Minggu masuk pukul 10 Wita. Pas 10 Tuluhon di ibadah sekolah Minggu Mamuka sian Minggu tanggal 10 Desember
25 Desember 2022, dohot minggu tanggal 1 Januari 2027, parmingguan sekolah minggu di pesada dohot natoras. Pasapuluh paton, jadwal Natal, jadwal pro kantor, organis, pelayanan untuk gereja pagaran, dohot titing perhepengon buima taida di lebarat titing nong adong di hita ganup di pasu-pasu tuhatta ma Huriana. Songon tambahan di Natal tanggal 25 Desember pukul 7 dohot pukul 10 sada di Patupa do Ulaun Nabadia manang perjamuan kudus. Songonima saat nititingta di bagasan mingguta sadarion masuk mahita tu tang yang pangodianon tapasada marohanang pikirata martang yang mahita. Tuhan Jehovah di bata amanami para sirohan asumurung. Gok pujian dot hamulateon seborohanami tu huwali Tuhan. Huboto hami jala hupakilalaho kami do balgani dengan basam. Holong ni roham na totong mangiring-iring mangaramoti ngulu nami. Dila ko di hami hai pason. Dila ko hami gugu nang ragam ni pasupasum. Nang pesipata gudang katantangan huwadopi hami. Alehodo mangurupi hami. Mauliati ma Tuhan. Terlumubi ma di bagasan sadarion. Di minggu Advent paupat tonon. Diramotiho hami Tuhan. Bui marpungu. Marsaur di begas joromon. Beribadah. Memuji pasangapoko. Opat minggu na kubulus sami Tuhan. Di minggu haradion ni rohanami. Lau menyambut hari hatutubum rotu portibion paluahon hami manusia. Tuhan asima roham. Seho memang oromoti hami. Atau totonggok las niroha. Gok ulup-ulup daging nang todinami. Majakon haroromi. Ay haluaw do di patupaho di hami jolma. Sayunang makanamasa di portibion. Boy mangotapi hami. Boy mangabati hami marlas niroha. Alay hingotami madinggan basa dot pasu-pasum na balgay. Marhite-hite haroroni anak mu Yesus Kristus di portibion. Na gabi haluon nami. Ima gabi las niroha na bulon di bagasar roha nami. Asa manangahapek ka na masa hudupi hami, sa totong mahami gok las niroha, di mga dopi masa-masa Advent. Lumubi ma, di minggu na nangro, patupaon ni Huriam ma, perayaan Natal, di hari hatutubumi. Mamuka siyan tanggal 24 malam, tanggal 25 pesta Natal parjolo doho tanggal 26. Atong saur ma toho turohan nami bi Tuhan, ho matatong menuntun jala memimpin rohan ng pikiran nami. Asa husambut hami, hari haroromi, di bagasan seret niroha, di bagasan uduk niroha ng las niroha. Sa pasu-pasu salut ngulu nami, totong horasi hami Tuhan, padaw na samara siyang ngulu nami, padaw na sasahit, padaw ng akataitian hijahan ng tetesibulis. Pasatami Tuhan na sa pergulimutan ng ngulu nami, asa homa Tuhan mangaramati hami ariat dorborngin, miya totong dilingguman niya sidot holong niroham. Ali Tuhan, songonima Tuhan, hatam ng tangyanon namin non ng taburhonon ni naposom di tonga-tonga nami. Marbungaram mahatam marhiti-hiti todim. Asuboy Tuhan hutangi hok kami. Boy huwat to si hami jala hulahon hami hatam. Di ngulu nami si ganupari. Pasu-pasu jala perguguin naposom naneng pateriaston hatami. Asa marhiti todim. Boy di hatahon akabarita las niroha. Boy hatahon hatam hobartuasi dot holong niroham. Tuhan Jehovah di batama nami di bawah satikyon. Tangyak kono nami toho ruas ni Huriam na berulang tahun di bagas sa mingguon torop na 47 halak. Pasu-pasu na balga di patupaho di nasida marhite-hite na manabay sa dataw di ngulo nasida. Asima roham pasu-pasu manasida sa halut na Tuhan. Asa totong di bagas alas ni roha. Asa totong marhapos at tuho nasida di ngulo nasida. Jala tuak ka rin na nanangro. Sa taon na nanangro. Buli Tuhan tabat sa tao di ari-ari ng ngulo nasida. Tuhan Jehovah di batama nami, songonima jemat baru nang mendaftar di Huriamon, ima keluarga ni manami Intel Sinaga, dohot Helen Kristina Boru Huta Barat, di patongon asiroham rona sida mendaftar tu Huriamon, siapa pasu ma Tuhan parrumah tanggon nasida, seliam madamem hai pasun nang laseroha nang karejeki di ngulu nasida, jala totong boy nasida gabi ruas na mangulu di tonga-tongan Huriam, boy ambil bagian di sudiaka tugas-tugas pelayanan di tonga-tongan Huriam. Tuhan Jehovah di pertama nami, di bagasan minggu sadarion, di patupa Huriam pemberian beasiswa tu 10 hala anak ni Huriam.
Asima roham se pasu-pasu ma parngulun na sida. Lumobi di parsekolan na sida lian na sida bisuk. Lian nang hapistara siyako. Asoburi parsakasida na katiki ng parasian ni Tuhan. Lau mengejar cita-cita na sida. Gabi anak na hasea na sida di ngulungut di tonga-tonga ni keluarga tu katiki-tiki na nengro. Tuhan Jehovah di batama nami. Songonima Tuhan aka kegiatan-kegiatan perayaan Natal di Patu Pahuriam. Natal keluarga, Natal ni kategorial, nanang hipatupa ni Horiamon. Songoni nang Natal ni aka pagaran Tuhan. Upasatami tuho asa homa mga ramoti dalam masu-masu. Asa makorho lasteroha di sa luhut Huriam. Sudia ka kategorial ama ina sola gracia. Asuboy ambil bagian madohoti di pesta perayaan Natal ni Tuhan. Pasu-pasu masa luhut na parangguluan na sida marhitiasi dot holong na roham. Tuhan di batama nami di Patu Pahuriam do. Pelatihan dan pembinaan dana sentralisasi HKBP na didohoti ni amang padita lubis songon padita resort nami. Saya pasu-pasu maparpungani asubuhi magdala dohodenggan. Pasu-pasu perdalanan niya manami borhat magdohoti ulo ni nang dinamula pemuseto nga nanon homa mangiring-iring din lunguminasim. Yan mo hay pasun gugu ng lasteroha. Totong horasamo Tuhan pada umusian nasa parmaraan. Tuhan Jehovah di batama nami di bahasa tikyon tangi akono nami tuho dongan nami na subuh rap doho tami marpungu na subuh mengikuti ibadah pagi ibadah siang nang sore anona Tuhan manangahapi halangan na sida sehoma totong mga ramoti jala masu-masu mula dong na di bagasan parsahiton asiroham Tuhan siya pasapasuhom mahama malum na sahit na sida mula dong di bagasan arsak doho ni roha sehoma mga puli jala mga leon gugu na sida asa tutikiti kanang ro buy rapa mi marsaw di tonga-tonga ni Huriam. Jehovah di batama nami, se pasu-pasu ma persauran nami, pasu-pasu ma Huriam manang di dia Tuhan. Pasu-pasu manang salut aka parhubas di tonga-tonga ni Huriam. Asa margugu jele marbisuk na sida patariason hatam di tonga-tonga ni ruas ni Huriam. Tuhan Jehovah di batama nami, pasu-pasumu manang luat nami kota Samarinda. Pasu-pasu luat nami bangsa Indonesia. Asa mardamesona kami Tuhan mamestahon di hari hatutu bumi. Ali Tuhan Jehovah di batama nami. Masegudang nanang pajojor kami tu adupamu ala nang mulang malo kami pajongjong pajojor hosalut nai. Sepasik ko mahimar hitiasi dot holong ni roham. Ala jumulo siya sana sana sahurangan nami asa tama kami di julom. Moliate matuhan jalo matangyang nami na sobok kami tuho. Marhite-hite gorena mu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sonari masuk mahita muse tu pemberian beasiswa tu 10 hala anak kone Huriata. Kepada anak-anak kami akan membacakan nama-nama yang menerima bantuan beasiswa. Ketika namanya dipanggil, kami minta untuk bisa maju ke depan. Yang naperjolo Nathanael Tamba dari sektor 1. Silakan maju ke depan, Nathanael. Yang kedua, Nadelin Manalu dari sektor 2. Yang ketiga, Jesslyn Manalu dari sektor 2. Yang keempat, Revan Pasaribu dari sektor 4. Yang kelima, Emma Hutagalung dari sektor 4. Yang keenam, Taniajen Manurung dari sektor 5. Yang ketujuh, Louis Peter Manurung dari sektor 5. Yang kedelapan, Jocelyn Situmorang dari sektor 7. Yang kesembilan, Christian Situmorang dari sektor 7. Yang ke-10, Evan Julia Situmorang dari sektor 8. Pasatami mapartikian tu ulian Huriata Dewan Diakonia. Iya, kepada Diamwaka Ruas Nihuria secara khusus
untuk anak kami yang kami kasihi pada saat ini. Gereja kita memberikan pemberian beasiswa untuk anak-anak kami pada saat ini. Kiranya kalian harus menjadi orang hebat, ya, orang hebat, orang berhasil, rajin belajar, ya Mang ya, ya Nang ya, ya. Kalian harus berjanji menjadi orang hebat dan giat selalu dalam belajar. Itu pesan Amang Pendeta untuk kalian. Kiranya Tuhan memberkati. Ini adalah doa dari semua jemaat mendoakan kalian sekaligus pemberian yaitu beasiswa untuk anak-anak kami yang kami kasih. Kiranya Tuhan memberkati saudara anak-anak kami sekalian. Amin. Demikianlah untuk anak-anak kami, bisa Tuhan memberkati kembali ke tempat duduk masing-masing. Sialah sendrohata, tapasama paleta, tapasa detik kita marede, tapuji tuata marede maita. Oh
bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita saluhutna. Selamat Advent na paupaton. Buado hamu na di Banua Gijangon dibere kamu do bohiku teh. Ala gawi saya siro aku saya nen halaki. Boy do angkat temu na otik ale patur kamu do saya minggu. Ase bere kamu ade. Na di jolo boy do diangkat renda-rendaon ala gawi tutup pamudaku bereng akaburu adon yang di Gijangon. Alenong dung sayan dong di paturumu seda. Hata itu hata imana tersurat di Roma songon nagabe turpuk imana tersurat di Roma bidu sada mamuka mesian ayat sada sahat tu ayat itu sonoma hatani tu hata. Au surat tinongos ni si Paulus naposo ni Yesus Kristus na tarjou gabi apostel jala pinapulik tu ulaon mamaritahon barita na uli na siya debata. Ima di parbaga-baga niya di aka surat na badia marhite aka panurirangna. Taringot tu anak na Yesus Kristus tu atai na tubuh siya popara ni si Daud iya dagingna. Naung gabe tadap anak ni debata na marhagogon mangyutot todi na badia dong hehe ibana sian hamatean. Sian ibana ujalo hami asini roha dohot tohonan apostel mangalopokon pangoluyon di haporsiaon turohani saluhut bangso ala ni gornaing. Sian nasida do nang hamu na jino ni Yesus Kristus madapoton akka na hinaholongan ni debata jala akka na badia na jinunay na diutarom asini roha madi hamudo dami siya debata amata nang siyan tuhata Yesus Kristus. So nima hata ni tuhata hurian ni tuhata di bagasan Kristus Yesus masuk mahita nuaingon ima tuminggu Advent na parpudi manang Advent na paupaton adorang sahat kita tu perayaan ima ari hatutubu ni tuhatai. Dia mo kamang do taminang songon toema di parmingguota tomu maibana na pinarbaga ni Jehovah. Sambutlah dia yang dijanjikan Allah. Dung tajahan aking turpuk tai adong opat na naing si pasahaton di Advent na paupatonon. Na parjolo molorosu kusuk tuhita ise dohita. Ise doau. Ise doho. Sotuk-sotung akamang do taminang kita sadiri pedak tatad dai sehita. Jodoh tadok dia kapar saurata si gadok pari ay di tadaho do pang. Adong mo si paddohan ay hiba maho ay nasoy tadaho do harwao. Ninna mo se totu molo didok ise dohita ise doho. How am I? Bukan semata-mata naneng dohonon na ise guarta. Ise margata. Di dia ho tinggal. Aha ulaumu. Aha karejom. Ise amongmu. Atik peyak kamang do taminang riko doi. Riko do partuturan, riko do akalan nasing, tarlumobi, na paduaho di halak batak, matsay argado tarobo. Argahia tarobo, argado partuturan, argado silsilah, manang yang dikatakan garis keturunan. Siani boy taboto ise hita, sia dia hita.
Jala halak na somaboto tarobona jo mau didok dalle. Itu kan? Jo do didok dalle. Dangi boto tarobona. Dang di boto tuturna. Tulang na donian ale amang boru ijo. Tulang do tu tulang nai ale tante tu na tulang nai. Ayo kang ngagudang noeng akada danak noengon. Amang boru do tu amang boru nai. Ale lae di jo tu na boru nai. Gabe lae te. Atar songonima banyak sekali yang sering terjadi. Apalagi danak nuaing nagodang nabagodang dia ke perkotaan. Dang di boto ibana be partuturan. Siapakah yang salah? Songonedi, siapakah yang salah? Ina kan? Ise dona salah. Hola dangi boto dana kimi partuturon. Ise dona salah. Among na do inong na. Ise dona salah. Apalagi danak na hudok sinaking. Apalagi molo di sukun nomor 3 ibana di marganai. Kan memang godang do akamarga mar nomor-nomor. Nomor 3 mahopoang. Adong mga lusi. Ba, aw nomor 10 pitu. Yun na mo se. O nomor 3 mahopang. Dia lusi ma. Aw nomor sada daw ina. Ayah do nomor sada. Songo namuruk na manukunon. Ala memang maksudna. Danaki nomor sada. Ala anak siakangat do ibana. Ima hebat nakama. Ima jorupani argani partuturan. Siani boy do tatada sasahala. Apalagi zaman noengon. Teknologi yang sangat canggih. Molo ni sukun. Tuhamu akada tua tanami. HP ahadon harga olo do dengi foto hamu. Ini remaja na poso bulung. Anak-anak. HP apa yang paling mahal? iPhone. Iboto do kan? Kamu pema dokon iPhone pemaul. iPhone nama di dokon. Ini mahibak na noengon. Kecanggihan yang luar biasa. HP anggohita, hamu kamang do taminang, asal mabui makuling di si hosana ngai mana bi. Anggo dan yang peng, tapi ring ma. Iboto do madokon iPhone. Bodo hamu akasola grese madokon iPhone. Bodo inang. iPhone do idoko kamu pati. Ima. Atar songoni mana masa? Jadi banyak sekarang ini perjalanan kehidupan orang. Siapa dirinya budak ditadai seiman. Makanya ada perkataan ini juga untuk anak-anak kami yang datang hari ini. Jangan malu jadi orang Batak. Tunjukkan sisilamu. Tunjukkan siapa kamu. Memang disadatik ya kamang do tominang pajupang do akaina. Ni halak Batak, na baru marsiajar marhata Batak. Roma ina nasadai. Dipakulingi madongan naing. Horas eda. Ina kan? Rupani. Dung dia lusi dongan nai. Horas juga lah eda ina. Dungi marsi suku na manasida. Eda boru apa ya? Boru nai baho, ina. Oh iya ya, nai baho. Masuk kemana lah nai baho itu eda? Ina kan? Yaitu masuk ke Siraja Uluan. Ina tong kan? Dengar do. Jadi kalau eda marga apa? Boru apalah eda? Boru nai borhu, ina. Rona manduk kunon. Itu dia do neng. Dah kehu begi marga nai borhu. Ya tarsong ni mah. Dan dia lusi songonna bingung gimana. Bah, naibor itu dia do naiborhon. Alayal penasaran gimana? Di suku Muse. Asing rohana margorak. Ala jarang do margai. Ibana pe. Ala tubuh di kota ibana.
Jangan sampai penasaran dibarani ho mamanuk kundongan naon. Masuk kemana lah itu eda neighborhu itu. Dia lusi ma. Ya masuk ke amani borhulah eda ina. Ala memang masa masuk ke ama yang lain tersongoni ma. Ai ibana besok pola takas partuturonna. Molo didok hatanai berarti khusus tu ina mon. Herai do pikiranna. Ala nai borhu berarti inala itu. Molo ama amani amamai. Diripu imana do panggoaran. Ima jo rupani taring tu si. Ale unang muru kamate. Akan amargana hudok naking. Heran madokon paingoton silsilah tau do kamang. Mari. Tajari makaya nakotai partuturon. Ido neng dohonoku. Asa ditad dari sebana. Mulu boy boto bona pasogitna. Di manalah bona pasogitmu? Di lempake inna. Tapi dia dulu bona pasogit lempake ate. Nah, kan? Nah. Gudang do songoni. Dia do hutahatubamu inna kan? Di manakah asalmu? Banyak sekali namasa si songoni. Jadi sekadang-kadang anak ini jati dirinya pun tidak tahu lagi. Dan diboto isebana. Dan diboto songot dia silsilah niya kamargana. Dan ini yang sering terjadi di tonga-tonga niya kaparsauran. Terlubo bihita tahe. Molo didok ise do hita, ise do au, ise do hamu. Apostel Paulus patadaho dirina di turpuk tahun pabo ibana na poso ni Jesus do ibana. Apostol Paulus pabua na pinili ni Jesus do ibana. Na pinili ni debata do ibana. Jelas do ibana. Molodok idok ise doho. Ise do hita jelas doi. Ise do hamu na poso ni debata do hita. Amin. Luar biasa dong kan isi kita. Kita ini bukan orang sembarangan. Orang Kristen bukan orang sembarangan. Saya ini hamba Tuhan. Saya ini yang dikuduskan na di papulik di batado au. Nang pesongonon topaku molo. Songonima akamang inang. Dang lapung HP hitau. Anak-anak kami tahu lapung? Kayak lomangnya itu ya. Tahu lapung? Adong naposo bulung nasian huta naro sadarion. Tahu lapung? Tahu adek? Baru apa kamu inang? Baru. Nah. Hah? Kuat dulu ngomong. Baru si menjunta. Oh si torus. Ay dia dong. Baru si torusnya kau kan? Ah, untunglah kalian tarik ini horden ini jadi nampak. Tahu lapung inang? Tahu lapung? Lapung enggak tahu ya? Oh, ima, bereng mah, dangi boto bisa masih salah notonon. Nanti jumpai semua marga sitorus apa itu opung lapung bilang ya. Om mana masak kamang. Kalau lapung itu adalah ketika panen padi, ado teh. Ima. Dan inilah yang terjadi Apostel Paulus alani dang lapung kita kamang. Na pinili ni Jehovah do hita. Kita adalah orang pilihan Tuhan yang khusus. Molo songonima akamang do taminang dang lapuk kita berarti ahado hita boni nadenggat do hita. Amin. Boni nadenggat do ngolut taon. Ala memang di papuli kita siya lapu. Berarti kita adalah orang pilihan-pilihan. Alanido molo say marbada jolma ido lapung. Molo say murah mardadi ido lapung. Makanya jangan coba mau kita jadi murah-murah mardadi. Molo adong inang dongamu mardadi dokomai lapung dohoimu mah. Makanya hidup ini asa bahagia. Mau dibikin orang sakit hati, mau apapun yang terjadi, mau kita manunggaki jolma do segala macam, tapi hidup kita ini
harus tetap selalu bersuka cita. Unang gabi tabuan, syakuta do marbadai, alay ibu asa tu parpunguan. Marpesta do natari ra di gedungai. So nadong silisi, alay dako to adong do soda. Ima, jangan sampai kalau ada persoalan apapun di dalam hidup kita, pergumulan apapun, jangan bawa ke tengah-tengah persauranmu. Molo marbadai hamu kaina Kamis, sesama ina Kamis, unang buat tu ina Esther. Tersongon imay. Ola kamu marbadai si. Neng dohonok kainang, jangan bawa persoalan apapun di tengah-tengah persekutuan, di tengah-tengah gereja pun. Persoalan pribadi, songon ido nama rumah tangga. Ala na marbadai do amatay do inatay, gabilang marminggu nasida. Anggo, ido pola. Saya bangga daw molo masuk bulan Desember kainang. Bado hamulas doroamu na molo masuk bulan Desember. Anggo kaina dang lasrana, ba mamang manur baju baru. Marsasa dope, anong Natal. Tanggal 22 Marsasa, kebaya dope. Na Marsa akama dotong. Ba 5 hari hamu mar Natal, ba 7 hari ma bajumu. Ini mana ingon? Anggo akama simple do. Iyo kan? Natal ina, alali tolu ya nakonna Natal sekolah minggu A, B, C, batulu ma baju ini atai. Iba nanoengon. Dan sangat luar biasa. Alay neng dohonokku masa-masa Desemberon hera masa-masa sukacita do diau. Badi hamu inang. Buakama. Mau doa mau berarti na tertekado sudi. Kan itu kan? Bahasa neng dohonokku. Memang di bulan-bulan Desember, di bulan Advenon, masa-masa perdamaian do. Ido na tabuak kita, mulu di HKBP, apalagi di Top Barui, nang salpu tahun na buruki. Tercong na sopudo kan? Las ingok makamang, namar minggu di hurian asing pe, hola di BG lagu nang salpu tahun na buruki, itu rodoi. Ima hebat na. Karena apa? Nuansa Natal itu mengingatkan saya mau berdamai. Ido akenang. Ngamar dami hamu inang. Bana iban wagid jangon. Adong do na berbadai. Adong do? Wah hamu kamang. Adong do na berbadai? Asing heran abong kak na berbadai dosan? Daw kan? Iya. Masa Natal ini, masa Advent ini adalah masa-masa kebahagiaan do kamang. Disodo hita HP mardami. Disodo hita HP marsonang-sonang. Disodo hita saling memaafkan. Molo adong di Desemberon na marbadai, lapung may. Molo adong do di Desemberon marsoal, lapung dui. Alay ko tamu, ido saya tabudo hilala molo masuk Desember. Kedamaian itu akan selalu disiarkan. Aido polo ima damang tabudo hilala namar hurion. Mulu di Desemberi mardami do amata do inata. Alai boto amang do. Mulu holam masuk tu Januari tau hulak ko kami do perbedani inna. Adong do songoni diulak ko persoalan. Toy ma anggo di Desemberon mardami pe auto ho. Alai ingot. Januari kita buka ronde yang kedua ina. Iyalah nih, marilah kita buat hidup Natal ini. Jangan buat Natal ini beban. Jangan buat Natal ini herana di pojok tiaka ngolu-ngolu nasodenggan. Seakan-akan Yesus nanang sorangi dan songgop tungolum. Taleo dirita rohata ngoluta. Taida ma apostol Paulusi. Ahado diberitahu di mana? Ala diboto ise ibana, ala diboto hadirionna diberitahu ma berita naudi. Marhitiaha pangulon na si kanupari, songo parjamita ibana. Ahado inang amang nong diberitahu ko di ngolum. Ahado amang inang nong diberitahu ko tua kapinoparmu. Ado kamang do taminang songon na tua-tua ho naong dileok ko meme tu anak komu marparbue do. Ini juga menjadi refleksi yang hidup di tengah-tengah minguluta.
Ala boni na ding gado hita kamang. Dang lapuk kita. Molo disuko kala kita. Ise doho. Naposo ni debatado kami. Dang pinili ni debatado kami. Ise doho inang pared Kamis. Naposo ni debata ito rin namu atong. Iya, tersong ni manguluton. Artinya kita adalah pilihan Tuhan, bukan lapung. Molo didok naking. Di bagasa turpukon, jalo bartu statusi, taida ma diturpuk tai macetakas do ulo ni Apostel Paulus, so nahudok naking mamarita barita nauli. Laos ido naing ulot tamarhite profesit tabi. Mabaritahon baritang nauli. Tabering majok kamang. Au tiki sekolah minggu molo hubereng padita do guru sekolahku na biara nau. Apalagi guru sekolah lewat guru-guru sekolah da mengajar iba hola di bolang iba amang ahado tahen yang murut da manungi sekolah ahado naik kaningod do ima kelebihan na molo pajupang nuaing bering madak dana nuaing kan ningok dope bapak niba molo wado tahe molo ro tamu song naget riba holam matane inna wibolang ngoy gumebiya riba alay nuaingon bering malas ibolak kamu dak dana nuaingon ibalos tempat bolang di mana apa ina do ini perubahan-perubahan yang luar biasa sekarang ini ya kan Bay nang ilalamu do inangi. Ido. Banu aing. Dangan dong be, tupad di tanah ba. Bay jo holas ces ina tupad di tanah. Ala kompak na. Horas ces ina kan. Baromba pad di taon ala gaul. Iyalah ces ina muse. Ayo mak. Kurang do aing. Tapi mari. Au saya naing do pangido kamang amang tabunaya kaparsaron na jului. Na jul maju ibak deh. Ala wilalado. Natabuan hubereng molo na tua-tua iba hola di ida may biar di iba. Nuaingon mangamuk may iba tu bar guru malua. Anggo si roro bapak na iba. Kan ido kan. Tarsong nima. Imajo taringot tu si. Naparpudi masya tur napatuluhon. Naboy do taputihi siya turpuk taon. Memang didok naking say didongani asini roha ido hita. Didongani dameni Tuhan ido hita. Tuhan senantiasa beserta kehidupan orang yang percaya. Molonung ngasongonon dang pola tahuton jalaganggu behita madalani akan nguluta. Ala didok sai didongani Tuhan ido hita. Ada jaminan dari Tuhan bahwa kita ditemani oleh Tuhan. Ala niya kamang do taminang tabolus ragam akan namasai alai memang didongani asini rohani damini Tuhan ido habi. Napar pudi ma siatur pukto. Tomu ma ibana na pindar baga-baga ni Jehovah. Ima atpen na paupatono. Rade tomu ma Jesusi di ngolum. Tomu ma Jesusi di tonga-tonga ni ngolum. Nasomal do akka ama dohot akkainang. Nama nomu-nomon. Nagabi persoalan tu hita behado hita manomu-nomu Tuhani. Na persoalan di tonga-tonga ta. Bahado hita manomu Jesusi di ngolum. Behado hita menyambut kehadiran Yesus. Ahado ikut si paradiota. Dia do narumikot menyambut Tuhani. Ganut jupang ari. Natal sibuk do sude. Martaringot akan namar padomu atu si. Ido hita sudi. Habis makan habis song nahudok naking. Sehingga Natal itu bisa menjadi bergeser maknanya. Ruhut pardurudo gumodang taparadi. Ale ruhu parbagasonido narikot ikon sipatureo. Natal ruhu perbagason itu penting kita perbaiki supaya cinta kasih Tuhan itu hadir. Alani tapature ma songon edetai behado panomuku dirajaki na kan
di bukede tolu puluh siai. Alani saya dong do sudah namar Natal ala suadong naik baru. Ini juga bisa terjadi. Ida majo bukede tolu ratus siap lonom ayat tolu. Tolu ratus siap lonom ayat tolu. Siap lonom ayat tulu. Unang dok napo tajam. Unang dok napo gos iba nama riba baju ki. Dan baju di bereng Yesus ido dilului do rohami. Tedeo major. Dang bajum di bereng Yesus alai dilului do rohami atong atpen pau patonon buka rohami akamang do taminang asa roh Yesus masuk tu rohami. Amin. Bertanya kita mau lihat Tuhan dia sini roham doho pasu-pasum nambandongani ngulu nami ngataruli hami di hatam songon naung di hokopo nagabi anak mudo hami Tuhan si seamu dapatuk maiko barita honon nami barita nauli songon apostel Paulus rade mabaritahon ala di boto ibana do hadirionna naung hinokokmu do ibana atau pasu-pasu mahami Tuhan di naung hudalani hami adpenna papatonon paimahon harorom mahami dalam nami mai asa masuk ko Tuhan tu roha pikiran nami asa gabi tang matoras haporsion nami asir roham pasu-pasu aka ama nami ina nami pasu-pasu sudia kaya nakon ni huriamon ali Tuhan paribisuhi Tuhan dia kaparsikolan na si ganupari leho nakagajang ni umur las ni roha saha di homangolu nami jala mangido hami tu ado pamu Tuhan molo peneng tadi konon nami tahun 2022 on pabolas mahami patulus mahami masuk tu tahun 2020 tolu dang hurang manangaha. Asini rohama Tuhan namar gogohok kami asabui taruli hami madai tahun para sini rohani. Malotung godang pihak ka arsak, malotung godang pihak ka holso, hagalion, dada imang ambati hami lahomat jalo haso sorang mi. Jalo matang yang namanya Tuhan. Jalo ma parsobaon namion. Jalo ma pilihan namion. Sisa dosa nami marhite Kristus Yesus martangiakan tuho. Amin. Sian las ni rohat nama tapasat pilihan na muli tu dibata marede mahita. Amin.
bata amanamina di bano gijang hodo harorani saluhut sileo leo nading gando nasa uli basa na mauliutus upasat hami masya na nilihomi tu hami pilihan nami tuho saya jalo mai gabi uap na ucus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti asal parahasia kami pilihanon pati bulon harajau mu di tonga-tonga ni huriam do di portibion buhai marohanami marhiti titodim asalam tadahami kudang isi leon-leon mitu hami asalam gir-gir hami madok moliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale Tuhan di bata amanami para si roha hasangapon hamuliao do puji-puji ama di horo di saliling-liling na mauliate marohanami di ho ala niasi ni roham do holong ni roham ay disuruh do anakmu nasasadai asa malua na ginongo mammu sian dosa nabi na marlati roha do hamin wain di bagasan haserepon ni roha marningot haroro ni anakmu dohot hapapatar na tulia portibion. Ali Tuhan Yesus Kristus anak ni dibata na mangului pinuji maho ala niasi ni roham ala di patu toru ho dirim gabe saur ho tuhami jolma nalea asa malua akka na pinilik musian dosa nabi marlahti roha dohami nuaing jala mauniati roha nami marningot harorom mangibati hami say topot mahuriam jala pature mai bahen inganammu bongoti maroha nami parbadiai jala patiur masaluhu nai marhiti-hiti sodang ni barita nauli asa hobas hami paimahon ari harorom nasangapi sai pasu-pasu ma namanggonggomi hami do saluhut raja ni halak Kristen sai sodangi jala pasu-pasu ma saluhut padita guru situa evangelis dohot akan apaturehon namar sahid asa margogo nasida mangaramoti huriam sai sungguli mahami tuhamu baon ni rohana tutu apu lima kana marsak urupina tergogot do namar sahid sai patiur malakani nalaho mate asa torang rohana manopot asonangani sai topok madongan nami nadi haholomon pabisar mamat barita nauli tunasida asalam tabak kana porsea dohot na pasanga poko diari harorom na sangapi amin alia manamina di bano gijang sai pinorbadia magwarmu saya Roma harajamu saya saut malo meniroham di banu tongon songon di banu gijang lehon matu hami sadaron hangulu siapari sesama dosa nami son panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unang hami to gitu pangujunan palua mahami sian pangago. Di bagasat damai jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala asimar rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala di pasar Roma damina tutodim. Amin. Selamat Advent ma dihita saluhut.